latrine khainani bagwi hinkhe chwng jorani bisingo watwi tongmani. Chwng khainani nangnai omo hai rokno bar bar no chini debi no bo ma sawi. Tabuk chini kwtal development committee ada rok bo haino initiative nathwng, nawi nangnai tei official staff bo haino cooperation khainani nangnai, joto bai chini samungno daitwi support ri, samung khaiwi daitwi daitwi, jorani bisingo chini government ni je scheme rokno pairwnani nangnai. Tini kaisa kok ma sasinai muchungmano, je chini samung delay wngmani. Lai thangnai salo chwng South Zone visit khai kha. A jorao chwng kaisa pukri fishery, bisi bwrwi loss torwi tongmani. Chini debi bo tongo. Hingke chwng salaikha, decision nalaikha, chini fishery ni DM bo tongo aphuru jorao. Salaiwi, daiti daiti omono chwng bahai revenue khaimano. Tei income khainani bagwi chwng kwbang khaimano. Chwng spot o no decision nalaikha, amo jehetu loss choli tongo ba, auction ni bisingtwi, chwng kisa rang tabuk khainai rok bo rang mano hwnwi, process khaidi hwnwi samani. Tini khoj khobor namani, area mention khaijakya, plot number mention khaijakya, ani bagwi thak phirokjak. Hingke je tabuk auction o nakha hingke borok bo jora laijak, borok bo busoya khanai. Hingke department bo ta processing khaite khaite late wngnai. Omo kaisa example si. Omo hai rokno chwng bahai khe kisa je dolani nang tongwi twi porjonto chwng romaya. Omo hai samno khe chwng dolainai nang. Hingke tabuk chini executive, chini oroni Zonal Development Committee tini sokmani panda ni bisingtwi oroni committee ni body rokno ang koi muchungwi jate omo hai samung rokno daiti daiti, soirwani bagwi officer bai nini staff bai nini laiwi samung tangna nangnai. Tei bo kwbangma government ni project scheme rokno jehetu chwng kwtal maximum no siya wngwi mano. Chini officer rokno ma swngnai, DAO no ma swngnai, tei line department ni, jar jar department ni officer rokno chwng swngwi siwi ma nangnai. Bophuru bomo hai samung khai tong. Tei chwng bahai khai rina. Tini kwbangma beneficiary selection khai thani bo chini mistake nukjakmani tongo. Jehetu chini committee khajak kwrwi kho aphuru, sub zonal ni je chairman tongnai rok bo teksa aware wngna nangnai, teksa swngwi sini nangnai. Kwbangma chini beneficiary selection timing bo khairwmani bagwi, officer rok bo samung tang thokya tongjak. Ani khe swba bai contact khainai, swba bai kok salainai, swba o jaga o, charge o tong, bo hai rok officer rok bo siya tongmani bagwi. Khe tini chwng je boroni o chairman tei boni body tongnai rok jotono line department ni joto officer ni number no collect khainai di. Number save khainani tei kok salainani, jephuru nangkha khe immediate kok salainani de. Tani khe chini kaisa culture lei haya wngkha. O jaga omo hai problem wngkha khe samung nangkha khe kisa bono officer no call khailai khe number kwrwi omo hai bai. Je botro no bo chwng jehetu leader o zone ni samung tangnai barja majak. Joto officer ni number tongwi nangnai. Same officer rok bo haino chini je leader tabuk zonal ni development committee ni body ni no joto no number tongwi nangnai officer rok ni ang tongwi tei body ni. Hingke se chini bisingo chwng cooperation khai khe se chwng samung smoothly choli lai mano. Jate kuno samung individually khaiyawi pal khe samung khairidi. Chini bisingo onek ulo problem phai mano, tini chairman saichung, chwng bo saichung samung khaio, chwng sisi siya. Chini Chwngno le sisi sabaya, omo hai rok wnglaiya, twi khe bwskango ma agolainai. Tei je body o tongnai rok, member rok, borok bo time to time jephru phru no swngdi. Ani khe chini chairman, joint chairman, vice chairman rok nirokno onek somoi inform khaiwi kok sawani jora maya phano wngwi mano. Hingke nirok bo haino time to time swngdi. Tini chini chairman no phone khaiwi bahai samung choli rok borok twma ma khainai time to time swngdi. Ar mohai khe communication narwgwi bwskango chini South Zone no bahai khe je chini scheme, chini rang tongmani bisingo chwng buini sai develop khaimano omo ma uansuknai. Buini yang bahai choli tong bo chwng khoj khobor mananai. Buini oro bahai khe samung khai bo khoj khobor mananai. Khe buini oro khai tongmani no chwng je kaha jinis, je kaha samung bono khe chwng follow khai samung tangnai, omo hai khe ma uansuk lainai. Ang khe kok kwbang saya, jotono hambai.